Nunatta karsia 283 million koruuningajalluinnarnik amigartooruteqartoq naalakkersuisuugallartut ullumi saqqummiuppaat. Tassa una allaqqussinnaajunnaarpoq unarparput annertungaatsiartumik sipaarnissaq. Aningaasarliornerujussuarlu kommunini aamma ersarippoq, Kommune Kujallermimi innuttaasunik sullissineq aningaasarliornermik eqqorneqartussanngorpoq. Siusinnerusukkut oqaatigereernikuuara, kikkarneqareernikkut kikkaqqinneqarsinnaanngilaq. Taamaammat sipaarutit taama annertutigisut pinngitsooratik kiffartuussinerup qanoq inissisimaneranut sunniuteqartussaapput. Qanorooq nunatta aningaasarliornerujussuanik sammisaqarfiungaatsiartussaq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Nunatta karsia annertuumik amigartooruteqarpoq, ullumilu qanoq amigartoortoqartiginersoq saqqummiunneqarpoq. Inuiaqatigiinnullu kingunissai aarleqqutigineqarput. Sivisuumik utaqqisimasaq ullumi kiisami saqqummiunneqarpoq. Imarisaalu aarlerilersitsivoq. Tassa kingunissai aarlerinngitsoorneqarsinnaanani aningaasat taama amerlatigisut aammalu isertitaalu taama appariartortigitillugit, taanna annilaanganartoqarpoq. Landskarsi septembarip naanerani 282,8 million koruuninit amigartooruteqarpoq. Aatsaallu tamanna aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaagallartumut ullumi saqqummiunneqarluni. Tassa isumaqassooq arlaatigut imaat sipaarniarneq annertooq pilertussaasut. Tassa una allaqqussinnaajunnaarpoq unarparput annertungaatsiartumik sipaarnissaq. Akileraarutit akitsuutillu missingersuutigineqartuniit 100 million koruuninik ikinnerussasut naatsorsuutigineqartoq ilaatigut uani atuarneqarsinnaavoq. Naalakkersuisoq for Finans og Vittus Qujaukitsoq. Tassa naatsorsuutigisamiit tupatunnginneruvugut imigassartunnginnerullutalu. Innuttaasullu akileraarutaat naatsorsuutigisamit aamma ikinnerupput. Avaleraasartullu siunniussaninngaanniit 21 millioningajannik isertitakinneruffiupput. Uani imaat pisarineqanngitsunik taamanna akitsuutinik isertitsissamaarneq soorunalimi taanna imaat immaqa takorluukanik immaqa kusassaanertut isigineqarsinnaavoq. Vittus Qujaukitsoq tamassa. Qujan. Avaleraasartuut akileraarutit akitsullu ilaatigut isertitakinnermut pisuunerarpatit, imaluunniit isumalluutigivallaarsimavisigit? Naamik, isumaqarpunga kingumut qiviarutta aningaasanik inatsimmi upernaaq Inatsisartut ataatsimiinneranni suliffissaaleqinerup immikkut ittumik suliniuteqarfiginerani annertoorujussuarmik Inatsisartut tamarmiusut Naalakkersuisut taamanikkut pisussaaffilerpaat tassanilu 174,2 millioner aningaasartaqartunik sinerissami suliffiit mikisut taavalu suliassat utaqqissunneqarsinnaanngitsut iluarsartuussinermut tunitsivinnik ilaalu ilanngullugit sulilersitsiniarluni aningaasaliissuteqartoqarpoq. Taamaattumik aningaasat ukua amigartoorutaasut asuliinnarsimasutut oqaatigineqarsinnaanngillat. Assersuutigalugu avaleraasartuunut 95 million koruunit isertitassatut naatsorsuutigigaluarpasi 21 millioninit isertitakinneruvusi. Taamaammat takorluugaqarpallaarsimavisi isertitassanik? Isumaqarpunga mumittariaqaripput, tassami avaleraasartuut nunatta imartaani Atlantikup avannaani uumasut ullumikkut ukioq manna pisassiissutigineqartuninngaanniit marloriaataat sinnerlugit uumasuutigineqartutut oqaatigineqarpoq, taamaattumik periarfissaq taanna tamakkiisumik atorneqanngitsoq isumaqarpunga suliluunniit marloriaataanik aningaasarsiutiginissaanut periarfissaqarmat, taamaattumik uanga aalisarnerup kingusinaartumik aallartissimanera taavalu immaqa aalisagartassat siammasinnerusumik tutsinneqarsimagaluarpata qularnanngitsumik ukua aningaasat tassuunakkut isertinniarneqartut isertinneqarsimasinnaagaluarput. Taava imatut oqartoqarsinnaagunarpoq naatsorsuutigisaqarpallaarsimavusi isertitassanik. Isumaqarpunga uani isertitassat aqukkuminaapput assigiinngitsunik peqquteqartumik, siullermik akileraarutitigut isertitakinnerunermut peqqutaavoq ukiuni pingasuni sisamanngulersuni aningaasarsiornikkut ilungersunartorsiortumik nunatta ingerlanera aningaasarsiornitsinni sunniuteqqammat, taamaasillunilu aningaasat isaasut tassuunakkut immaqa isumalluarpallaangajattumik isertitaasussatut naatsorsuutigisimagatsigit, aap, tassuunartaatigut immaqa isumalluarpallaarnermik toqqammaveqarsimasinnaavoq. Aappi, tassa paasivarput taanna nassuerutigivarsi. Ilanngutassiami aamma oqaatigineqarpoq pinngitsoorneqarsinnaajunnaartoq sipaarniarnissaq. Tamanna eqqortortaqanngila? Uani apeqqutaalluinnarpoq aningaasarsiornikkut politikki qanoq ittoq ingerlanniarneqarnersoq. Tassami ilungersunartorsiorfiusumi aningaasarsiornikkut ingerlaneq makitinneqassappat, taava aningaasaliisoqartariaqarpoq sulilersitsiniarluni, taavalu aalisagartassat annertusaaffigineqartariaqarlutik aningaasat nunatta karsianut isaasut amerlisinneqassappata. Qujanaq takkukkavit. Qujanarlu. Sinerissap qanittuani saarullittassat 2000 tonsinik ilaneqartut Naalakkersuisut partiit siulittaasuinit tapersersorneqarlutik akuersissutigaat. Saarulliit 12.000 tonsit pisarineqarnissaat Pinngortitaleriffiup siunnersuutigigaluarpaa. Maannamulli aappassaanik pisasseeqqittoqarneratigut katillugit 18.500 tonsit pisassiissutigineqarput. KNAPK-p pisasseeqqittoqarnissaanik kissaataa naalakkersuisuugallartut partiillu siulittaasuisa ullumi qinersinissamut ullut marluinnanngortut akueraat. Kommune Kujalleq aningaasarlioreeqqisoq aappaagumut 11,8 million koruuninik sipaarniartussanngorpoq. Atorfiit inuttaqanngitsut inuttalerneqannginnissaat sanaartugassallu tamarmik sipaarutigineqartussanngorput. Atorfiit inuttassarsiuneqartussaagaluit 20 inuttalerneqannginnerisigut 4,6 millioner koruunit sipaarutiginiarneqarput. Tassami assigiinngitsorpassuupput, allattoqarfimmiit isumaginnittoqarfimmut, aamma kultureqarnermut tunngassuteqartut assigiinngitsut tassani pineqarput. Imaappoq siammasissumik ingerlatsiviit amerlanerpaat eqqorneqartussaapput. Taanna soorunami assut ajuusaarnarpoq. Tamannalu innuttaasunik sullissinermi sunniuteqarnerlussasoq nassuerutigineqarpoq. Siusinnerusukkut oqaatigereernikuuara, kikkarneqareernikkut kikkaqqinneqarsinnaanngilaq. Taamaammat sipaarutit taama annertutigisut pinngitsooratik kiffartuussinerup qanoq inissisimaneranut sunniuteqartussaapput. Sipaarutiginiakkat taakkuinnaanngillat. Ukiup tulliani Kommune Kujallermi nammineerluni illuliornissaq ilimagisariaqarpoq. Inuit namminneq akisussaaffimmi annerusumik tigusillutik illunik sanaartortarnissaat taanna tapersersugaarput, 2060-imi aaqqissuussineq aqqutigalugu. Tassani aappaagumut tapersiissutigisinnaasagut millionit taakku tamarmik peerput. Isummersorfigisinnaagut. Naalakkersuisunngorumaartussallu qanoq kommuneqarfiit nalimmassarneqarnissaannut aaqqiissuteqassanersut nalunaarunnaarpat Kommune Kujallermi missingersuutip decembarip qiteqqunnerani uterfigeqqinneqassapput. Nutarterинissat assigiinngitsut aamma piviusunngorsinnaajunnaarput. Pinnguartarfiit nutarterneqarnissaannut, kuuffilersuinerit, kloakkilersuinerit ingerlateqqinneqarnissaannut suliniutit ilarparujussuit tassa tamarmik peerput. Kommune Kujalleq aappaagu 515,2 million koruuninik kaaviiaartitaqassaaq. Kommunit aningaasaqarnerat sammiinnassavarput. Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteriata oqaluttuarisaanermini aningaasanut missingersuut ilungersunarnerpaatut taasani ullumi saqqummiuppaa. Piumasaqaatit malillugit 2015-imi 25 million koruuninik sinneqartoortussaapput, missingersuummili erserpoq inunnik isumaginninneq kisiat pinnagu sutigut tamatigut sipaarniartoqassasoq. Sipaarniarfigineqarnerpaassaaq sanaartortitsineq 51 million koruuninik sipaarniarfigineqassalluni. Allaffissorneq 20,5 million koruuninik atuarfeqarneq 14,5 million koruuninik sipaarniarfigineqassalluni. Isumaginninnermulli ingerlatsivik 10,5 million koruuninik qaffaaffigineqassaaq. Annertuumik sipaarniartoqarniaraluartoq kommunimut akileraarut nikisinneqassanngilaq. Kommuneqarfik Sermersuup oqaluttuarisaanerani missingersuutit aatsaat taama ilungersunartigigaluartut kommunalbestyrelsimi illuatungiliuttut akileraarut allanngueqataaffiginngilaat. Ippassaq ualilluinnaraara kommunalbestyrelsimi 2015-imoorluta missingersuutit aappassaaneerlugit naammassillugillu suliarivagut. Nuannaarutigaaralu tassani akileraarut inissisimatissinnaagatsigu maannatut qaffaannginnatta. Kommunillu allaffiani pisarillisaaneq sipaarniarfiit annertuut ilagaat. Assigiinngitsutigut allaffissornermi ingerlatsinermi pitsanngorsaatissaat siunertaralugit katiterisimavugut sulisorisatsinnik, minnerunngitsumik aningaasaqarnikkut aqutsinerup pitsanngorsartinnissaa siunertaralugu. Kommunillu akornanni naligiissaarinissamut akiliutaasussatut tagginneqartut sulili isumaqatigiissutigineqanngitsut 54 millioner koruunit missingersuusiornermi inissinneqareerput. 54 million taakkua allatut ajornartumik sillimmartaarfigalugit inaalissoreerpagut, akisussaassusilittut iliornerusorigatsigu tamanna. 2015-imullu missingersuusiorneq aatsaat taama sipaarniarfiutigisoq illuatungeriit naapeqatigiissutigisinnaasimavaat. Tunngavipput aap, qungujussaaleqinakujuppoq. Tassami ukiuni immaqa 23-nngulersunni kommunalbestyrelsimi sian aatsaavissuaq misilikkakku sipaarniutaannavinnik isumaqatiginninniarnissaq. 2015-imi annertuunik sanaartugassanik suliaqarsinnaavugut. Kommuneqarfimmilu illoqarfiit annersaat Nuuk aningaasatigut patajaatsumik inissisimanissaa tunngaviusumik qulakkeerniarneqarpoq. Kommunerujussuarput uagut isorartoqimmat Nuup illoqarfiata pitsaasumik aningaasaqarnikkut ineriartortoqarnissaa qulakkeerinneqataaffigerusupparput kommunip sinneranut iluaqutaalluinnartarmat. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri tamassa. Qujanaq. Nuuk immikkut isiginiarneqartutut taaneqarsinnaagunarpoq sooruna? Naluara paatsuunganartumik nassuiaasisimanerlunga, kisianni ilisimaneqartutut illoqarfik taanna inuttunerpaajuvoq nunatsinni aammalu illoqarfiit pingaarnersatut inissisimajuaannarnikuulluni. Aammalu Nuup illoqarfiani aningaasarsiornikkut pitsaasumik ingerlagaangatta nunatta sinneranut sunniuteqartarmat pitsaasumik aamma kommuneqarfitsinnut, taamaattumik immikkut soorunami eqqummaariffigivarput imaanngilaq, kisianni missingersuutit suliarigatsigit Nuuk immikkut pitsaanerusumik allaninngaanniit pineqartoq. Sipaarniarnissaq innuttaasunut qanoq kinguneqassava? Tassa siullermik oqaatigissavara, sipaarniarnermi sapinngisaq tamaat innuttaasunik eqquinerlunngitsunik nassaarniaqqaarsimavugut, taanna tamakkiisumik iluatsissinnaasimanngilaat aningaasarpassuarnik nassaarniartussaagatta. Tassa qanoq isumaqarpa? Ja, assersuuteqarsinnaavunga, soorlu ikiuutinik tunniuttakkagut januaarip aallaqqaataaninngaanniit appartariaqarpagut. Tassani nunatta sinneranut aamma qanoq naleqqussartariaqarsimavugut, maannamut uagut annerpaanik tunniussisarsimavugut, Qeqqata Kommuniata tunniuttagaani massakkut januaarip aallaqqaataaninngaanniit naleqqussaalerpugut, taamaaliornikkut aamma inuit Nuummut nuuttartut sapinngisamik pakkersimaarniarlugit amerlassusaat. Tassa ikiorsiissutit ikiliniarpasi, pakkersimaarinninniarpusi, sutigut aamma innuttaasut malugissavaat? Soorlu sullissinikkut, immaqa taanna ilummut samminerugaluarpoq, uparuartorneqarnikooqaagut aningaasaqarnikkut aqutsinerput pitsaanerusariaqartoq. Taanna anguniarlugu immikkoortortaqarfiit ilaanni sulisut katiterneqassapput katersuullugit, taamaattumik taanna aamma pitsaasutut oqaatigissavara malugineqassasoq neriuutigivara. Siusinnerusukkut sipaarniarnersi taakkartorneqartareerpoq. Massakkut eqqarsaatigalugu soraarsitsiortoqqissuisi? Eqqarsarpit amerlasuunik inunnik soraarsitsissalluta? Massakkut killiffik eqqarsaatigalugu. Ja. Soraarsitsiortoqqinniarpisi? Oqaatigissavara imannak, immikkoortortaqarfiit ilaasa katiterneqarnissaat eqqarsaatigalugu tassani ikittuararsuarnik immaqa sulisunik naleqartussaassooq. Tassa soraarsitseqqittariaqalerpusi. Ikittunnguanik naleqartussaassooq katiteriniarneq, oqarsinnaanngilaq qanoq amerlatigisunik, kisianni ikittuminiararsuussapput. Qaqugu? Una pitsaanerpaamik aningaasaqarnikkut aqutsineq, innuttaasunut kiffartuussineq, taanna angusariaqaratsigu. Naatsukullammik asii, qaqugu taava soraarsitsinerit pissappat? Tassa massakkut naammassivarput politikkikkut suliaralugu missingersuut 2015-imoortoq, allaffissornermi akisussaasut massakkut piviusunngortitsinissamut alloriartussaassapput, aamma oqaatigisinnaanngilaq qaqugu, neriuppunga. Okay. Januaarip qaataata ingerlanerani tamakkua aalajangersorneqarumaartut. Qujanaq takkukkavit. Qujanaq illillu. Qinersisartunik isumasiuinerup kingulliugunartup atuagalliutini atuarneqarsinnaasup ersersippaa Siumut partiini annersanngoqqissasoq. HS Analysep isumasiuinerani Siumup 12-inik Inatsisartuniititaqalernissaa Inuit Ataqatigiillu 11-inik Inatsisartuniititaqalernissaa ilimasaarutigineqarpoq. Partiit minnerit sisamaasut naalakkersuisunngortussat kikkuunissaanik aalajangiisooratarsinnaanissaat AG-p isumasiuinerata isumasiuinerit siulii allat marluk assigalugit aamma ersersippaa. Qinersisartut novembarip 21-anit 23-at ilanngullugu isumasiorneqartut 15 procentii taasinissaminnik suli aalajangiussisimanngitsut aamma saqqummiunneqarpoq. Qinersinissatsinnut ullut marluinnanngorput. Ullut kingulliit ulapaarfiupput aamma partiit annerit siuttuinut. IA-p siulittaasua Sara Olsvig Naalakkersuisut siulittaasussaattut inisseretarsinnaasoq malinnaavigaarput. Tamavitta ulapissuarpugut, pisassanik ulikkaarippugut. Pisarnertut ullaarngannik partiiqatigiit ataatsimiipput. Ulluk marluk sinneruttut atorlugit qinersisartut kingulliit qulakkeerniarsaraat. Ataatsimeereeramillu tuaviinnaq Sermitsiamukarpoq, ullumikkummi Sermitsiap nittartagaa atorlugu atuisut chatteqatigisussaavai. Tuaviinnaq. I forhold til de andre partier, som formår at lave underskud i finansloven på flere hundrede millioner. Sumukaraangallu tusagassiortut malinnaasut imaaginnavilerput. Tamaasali piffissaqarfigiuminaatsippai. Allaammi tusagassiortut avataaniit tikittut ajornakusoortitsipput. Det er svært at fange både Sara Olsvig og Kim Kielsen, som vi har løbet lidt efter. Sara Olsvig Kim Kielsenilu pissarsiarinissaat ajornakusooqaat. Ullunimi makkunani malersullattaaraluarpagut. Ulapingaatsiarput. Qinersinerullu nunanit tamalaanit malinnaavigineqarnera savalimmiormiutut tupigusuutigaara. Ulapittorujussuuvunga soorunalimi. Aamma ullorsiutikka ulikkaaraluttuinnarput massakkut tusagassiortut ilaat naameertariaqartalersimavakka, ullorsiutit ulikkaarpallaaqimmata. Kalaallisut oqalussinnaasut akissuteqarpunga soorunami uagut. Kalaallisut oqalussinnaaneq siammarusukkipput. Nalunaaquttap akunneri marluk qaangiummata ulapputigisassami tullianut ingerlaqqittussanngorpoq. Naammassivugut. Assaa apeqquterpassuarujussuit. Assakka qasulaarput. Sara Olsvigili imaaliallaannaq tusagassiortunik angerlarsimaffimminnut isertitsiumanngitsoq allamik pisassaqarpoq oqaatigiumanngisaminik. Tassa 13.15 pisassaqarama. Tassa nammineq isumagisassaqarama 13.15. Peqataaffigisinnaanngisassinnik. Aqaguagumullu angumerisassanik ulikkaarpoq. Qinersinerlu aqaguppat innuttaasut naapillugit oqaloqatiginissaat aamma piffissaqarfigiumavai. Tamakkua tassa piffissamik atuiffigissavagut ulluni tulliuttuni, soorunami politikkikkut anguniakkagut siammarniarlugit ilisimanerulerseqqullugit innuttaasut akornanni qinersisartussallu akornanni. Naggataatigullu oqaatigissavarput Siumup siulittaasua Kim Kielsen aqagu malinnaaffigissagatsigu. Oqarnitsitut qinersinissamut ullut marluinnanngorput, tassuugunnguarlu politikkikkut naliliisartut toqqaannartumik pulaartorineqassapput. Aqagu uagut nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.